Oke, kita akan melakukan penyekunan terminal sekun yang biasa dipakai di motor ya, menggunakan tool crimping merek Tekiro ya, yang kita baru saja beli ya. Sebenarnya sama aja ya, cuma yang membedakan ini ya dari matanya ya. Untuk sekun penyekunan, yang ini untuk sekun yang ada isolasinya, yang ini tidak ada ya, biasa dipakai di sekun terminal motor. Kalau ini untuk heavy duty. Kemarin sih beli ini duluan karena kita pakai untuk di motor, bodi motor yang sudah mau diperbaiki, kita bikin sendiri aja ya, dengan alat-alat yang kita beli. Tidak sekaligus ya, kita cicil ya. Ternyata kita pakai ini tidak ada giginya untuk sekun yang di motor-motor ya, jadi kurang maksimal ya penyekunannya. Sekarang kita pakai yang ini, kita coba ya. Paskan di sini ya, kita coba gimana ini? Sini ya, kelihatan nggak ya? Oke ya, nah jadi seperti ini ya. Satunya lagi diatur-atur aja biar rapih ya. Di sini ya, dia pakai di 2,5, di setting aja ya sesuai dengan kebutuhan. Fit ya, tekan kuat. Kalau belum rapi, kita rapikan lagi di sininya. Oke, sudah cukup. Lihat hasilnya. Nah, ya kan? Dia ada matanya ini ya, sesuai dengan sekun yang kita aplikasikan. Sedangkan yang ini dia tidak ada, makanya kemarin salah beli. Jadi ketika di sekun, karena tidak ada mata yang untuk mereposisikan posisi yang dari sekun ini ya, dia jadinya agak kurang rapi, kurang masuk. Kalau ini kan sudah ada tempatnya ya, jadi sekun yang ada pinggiran ini ya, apa sih namanya ya, jadi dia akan merapat sesuai dengan posisi yang di sini. Ya itu aja ya. Kondisi memang motor sudah tahun lama ya, sekitar pabrikan 2008. Jadi kita mau beli bodi mahal sekali ya. Ya sebetulnya bisa dipakai di aplikasi motor-motor lain juga, makanya kita beli juga ya. Oke, mantap.